Om Swastiastu, Rahajeng, para semeton, sahabat-sahabat dimanapun berada. Ya, kali ini saya akan membuat tutorial obat batuk atau radang paru-paru. Tapi sebelum meramu obat, saya sempat pergi ke sungai, melakukan latihan olah vokal dan mengalami batuk-batuk di tenggorokan, sehingga dari situlah kemudian saya meramu obat untuk mengobati batuk, pilek, dan influenza saya. Seperti itu. Semoga bermanfaat. Mohon di subscribe ya videonya. Mohon juga di share. Semoga bermanfaat. Salam sejahtera, salam budaya. lawan semadu kita olah vokal belajar biar ya payung lah ya dalam hubung lah ya dari kita lagi wah riangkat sang penawanya Prawara raja dan rawat Nih, daun kayu manis yang nolok pakai obat. Sudah mendidihnya, campurkan dengan gula aren. Terus diaduk-aduk. Ini semerata, apinya dimatikan.
Karangsari Bakso garing. sampai habis. Nah, Awas kamera. Oke. Jom deh ape. nah cukup. Ini dia siap diminum untuk obat batuk, sakit tenggorokan, radang paru-paru. Yuk, minum obat niki sedotan. Aduh, enak rasa tenggorokan, lega. Lakukan ini rutin setiap hari minimal 3 hari ya, dari pagi. Lakukan pagi hari, sore hari. Bisa sekali dibikin yang banyak, porsinya didobelkan, nanti disimpan. Habis itu dikasih air hangat aja biar lebih hangat. Segar. Mudah-mudahan sehat. Salam budaya.